Оттон бу күннэргэ Амма улууһугар Дьокуускайдааҕы психоневрологическай диспансер быраастара үлэлээтилэр. Ол курдук психиатр, психолог, психотерапевт быраастар кэлэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин кытта көрсөн психологическай көмөнү оҥордулар. Маны тэҥэ олохтоох дьаһалтаны киин балыыһаны кытта ыкса үлэлэһэн баар кыһалҕаны кэпсэттилэр. Аммаҕа тиийбит психологтар өссө оҕолору кытта үлэлэстилэр, ону таһынан психиатрическай көмө төһө оҥоһулларын бэрэбиэркэлээтилэр. С родственниками участника СВО үлэлэстибит, ким баҕалаах кэлэн барда, чуй-баайдык кэпсэттибит, кимиэхэ эрэ эм анаатыбыт, кими эрэ тылынан эмтээтибит диэххэ. В основном с тревогой дьоннор, родственники участников СВО, родители, ийэлэр кэлэллэр, долгуйаллар, уолаттара хайдах хадьалларын диэн. Так, турук наһаа оннук куһаҕан буолбатах. В основном только консультация курдук эминэн буолбакка тылынан кэпсэттибит, уоскуттубут диэххэ сөп.